Koj tab tom mloog kev tuaj Vaj Tswv txhua hnub saum xov tooj cua One Way Radio los ntawm tej zaj kawm hauv Vaj Tswv txoj lus dhau ntawm ntau tus lub neej uas lawv tau ntsib dhau txhua hnub, muab ntawm CBN Devotional Daily. Xav kom koj tau lub neej tshiab txhua hnub hauv koj lub neej caum Tswv qab. Vaj Lug Kub hais mus hais los hais tias, kev hlub yog lub cim ntawm tus ntseeg Vajtswv lub neej, thiab ntawm Vajtswv haiv neeg uas ntseeg Vajtswv. Twb yog txoj kev hlub uas peb nthuav tawm yuav ua rau sawv daws paub peb ntseeg Tswv Yexus. Vajtswv txoj kev hlub yuav pab rau peb kom peb tiv dhau tej kev sim siab, tej kev txhawj ntshai, tej kev ua nyuaj ib leeg, thiab dhau lub sij hawm uas muaj kev txom nyem. Txoj kev hlub yuav tsim muaj tej paj txiv zoo ntxiv nyob rau hauv koj txoj kev ntseeg. Hnub no yog hnub 25 lub 9 hlis 2023. Ces thov Vajtswv txhua hnub, thov caw sawv daws nrog kawm Vajtswv txoj lus ua ke nrog tus qhia Doris Pratt dhau ntawm zaj kawm Kev ntseeg nthuav tawm dhau ntawm kev hlub. Kab mob COVID-19 ua rau muaj teeb meem loj txog cov neeg tau tuag lawm coob heev nyob thoob plaws hauv lub ntiaj teb, thiab ua rau txoj kev lag luam thoob qab ntuj poob tas. Muaj coob tug tsis muaj hauj lwm ua, tsis muaj nyiaj los pab rau tsev neeg, thiab ntau tug yuav tau nyob deb yus tej neeg txheeb ze, tsis tau ntsib lawv zaum kawg. Tej yam uas tshwm nyob rau hauv tus kab mob COVID-19 uas nyob rau ob xyoos dhau los, ua rau kuv xav txog ib ntu Vaj Lug Kub uas muaj coob tug paub. Kuv kuj nyeem mus nyeem los ntu Vaj Lug Kub no. Txawm li no, thaum ua ntsib txoj kev puas tsuaj txaus ntshai li ntawd, Vajtswv txoj lus nyob rau hauv Mathais tshooj 7, nqi 24 mus txog nqi 27, thiaj ua rau kuv pom txog yam zoo ntau. Yexus hais tias, txhua tus uas hnov kuv tej lus thiab ua raws li tej lus ntawd, tus ntawd zoo ib yam li tus uas muaj tswv yim. Nws ua nws lub tsev rau saum pob zeb. Thaum los nag xob nag cua, dej nyab thiab cua ntsawj lub tsev ntawd, lub tsev ntawd tsis vau, rau qhov nws ua rau saum pob zeb. Tus uas hnov kuv tej lus tiam sis tsis ua raws li tej lus ntawd, tus ntawd zoo ib yam li tus uas tsis muaj tswv yim. Nws ua nws lub tsev rau saum cov suab zeb. Thaum los nag xob nag cua, dej nyab thiab cua ntsawj lub tsev ntawd, ces lub tsev ntawd txawm vau thiab puas tsuaj tas huv tib si lawm. Ua Vajtswv tsaug vim Vajtswv siv ntu Vaj Lug Kub no los qhia ib zaj kawm tseem ceeb rau kuv. Peb yuav tau lees hais tias, tus kab mob kis COVID-19 nws tau tshwm los thaum sawv daws xav tsis thoob. Tsis tas li ntawd, peb kuj tsis xav hais tias tus kab mob no tau kis mus thoob plaws lub ntiaj teb thiab muaj zog rhuav tshem loj npaum li ntawd. Thaum ntsib dhau tej teeb meem zoo li ntawd, Vajtswv txoj lus pab kom kuv paub rov qab tshuaj dua kuv lub neej hais tias kuv tau ua kuv lub neej zoo li cas. Yog hais tias kuv ua kuv lub tsev rau saum pob zeb, txawm yog cua daj cua dub nws yuav ntsawj tuaj, lossis kab mob kev nkeeg, lossis poob hauj lwm, lossis raug cai los kuv yeej yuav sawv khov kho. Tsis li ntawd, yog peb tsis muaj txoj kev ntseeg tso rau ntawm Tswv Yexus, ces tej lub sij hawm muaj kev txom nyem li ntawd yuav ua rau peb lub neej yooj yim puas tsuaj. Peb ntseeg hais tias Tswv Yexus twb txis peb lawm, nws yog tus yuav pab peb tej kev cheem tsum rau peb, thiab yog tus uas hlub peb. Ua Vajtswv tsaug thaum uas poob rau lub sij hawm txom nyem li ntawd, Vajtswv yog tus uas nyob rawv ntawm peb ib sab. Kuv kuj ua Vajtswv tsaug vim Vajtswv tau siv tus kab mob kis COVID-19 los qhia kuv ib zaj kawm tseem ceeb txog txoj kev hlub. Tshaj txhua yam nyob rau lub sij hawm muaj mob li ntawd, sawv daws puav leej cheem tsum kev hlub. Peb cheem tsum muaj kev ntseeg thiab nthuav tawm yam ntawd dhau ntawm tej hauj lwm hlub lwm tus. Twb yog Vajtswv txoj kev hlub thiaj yuav pab peb tiv dhau tej kev sim siab, kev ntshai, kev ua nyob ib leeg, muaj mob, thiab nthuav tawm txoj kev hlub ntawd mus rau tej neeg ib ncig. Tau Vajtswv txoj lus qhuab ntuas, kuv tau muab yam uas yuav tau ua ua ntej rau xyoo no, yog ua lub neej ntseeg dhau ntawm txoj kev hlub. Kuv xav nthuav tawm lub siab hlub thiab tshua txog lwm tus ntau dua li qub. Kuv xav ua raws li Vajtswv tej lus qhia tseg, hlub kwv tij zej zog ib yam li yus hlub yus lub cev, thiab cia kom lawv pom yus txoj kev hlub nyob rau ntawm Vajtswv. Vajtswv txoj lus hais li no hais tias, rau qhov peb cov uas twb nrog Yexus Khetos koom ib txoj sia lawm, peb tsis suav hais tias qhov uas ua kev cai txiav yog qhov uas tseem ceeb, tiam sis peb suav hais tias qhov tseem ceeb yog qhov uas tus ntseeg muaj lub siab hlub lwm tus. Kalatias tshooj 5 nqe 6. Thov caw nrog kuv peb thov Vajtswv ua ke. Tus Tswv, peb hlub vim koj twb xub hlub peb ua ntej lawm. Thov koj pab kom peb yuav nthuav tawm txoj kev hlub dhau ntawm tej hauj lwm tseeb pub rau tej neeg ib ncig ntawm peb, kom dhau ntawm peb lub neej sib hlub, muaj coob tug yuav paub txog koj yog tus uas muaj kev hlub tib neeg ntiaj teb. Kuv thov hauv Tswv Yexus Khetos lub npe, Amees. Cov kwv tij, ua Vajtswv tsaug vim Vajtswv txoj kev hlub uas zoo kawg nkaus es peb thiaj dhau los ua Vajtswv cov me nyuam. Vajtswv xav qhia koj kom koj nthuav tawm txoj kev hlub, txoj kev tshua dhau ntawm lo lus hais, tes hauj lwm uas txhua hnub rau tej neeg txheeb ze, tsev neeg, phooj ywg thiab tej neeg ib ncig koj. Cia li cog lus ua ke nrog Vajtswv kom koj lub neej yuav nthuav tawm kev hlub, kom Vajtswv txoj moo zoo thiaj yuav chwv tau lwm tus los ntawm koj txoj kev hlub. Nyob zoo sawv daws, thov foom kom ib hnub tshiab tau txais koob hmoov zoo thiab mam li sib ntsib dua rau tag kis. Cov kwv tij, yog koj xav paub ntxiv txog Tswv Yexus lossis koj muaj tej yam kev khwv twg, kev khuab xeeb twg xav hais qhia rau peb paub, thov nej sau ntawv cia nyob rau tom qab ntawm zaj kawm inbox ntawm fanpage hauv Facebook lossis xa ntawm tus email rau hauv thaj chaw chiase@oneway.vn. Tswv Yexus hlub koj thiab peb xav kom txuas tau nrog koj.